Manyangku datuk, tita somba dikembalikan kepada aku. Adapun tawalak ketuangku tadi lambo payo patidokan lari poku pajangkokan pulo mencari picak nasa tapi bulek nasa golong talambe ambo sakutiko ampun jo maaf ambo minta izin jo rela dari datuk. Ko bulek aye ke pambulu lah bulek kato kamu pakat ko bulek lah dapet digolekkan picak lah dapet dilayangkan kate ala bapucuk ke bawah ala baurek kandak raso ke babari duk pinta lai ke buli. Ba belok-belok jalan di ladang tatumbuknya karimbo rayo lambo payo patidokan kato dari surang kanan surang suriknya yo kamboju. Tantangan di kato kaman jawab digayung kaman nyambut yo diamboju tarabeknya. Sepanjang penitaan datuk tadi nanti layang ke tengah-tengah tetabu kena rapek tetumpah ke badan diri ambo. Iyolah menurut adat dengan syarat pihak disarak nama wujud dek wari urang koto peliang adat dek datuk ketumanggungan. Nan sauku mangko menjadi sesuai mangko takonak nantala yang ke tengah-tengah. Balun-balun jebuye gelombang menulak jauh ombak membawa ke topi tibo di karang nama nunggu. Kok barunjang sopan jo santun bakato basandi bana tatogak labari jebalobe nembak pucuk ba ambun tagi urek bacalo dalam kait dan bajopo kiri kanan. Ditampu kini buana ranum ditangkai bungonan kombang di batang labuan cupak kulitnya pohon jo hakikat pasa irodak gorak Tuhan tantang jo ada jo edangan. Nan bariri di ruang tengah nembak jejai ke ruang topi latibo di hadapan kita nembak semua. Mbak undang juo datuk tadi mengatakan dabu aye pulau kilangan sepanjang pandan muaronyo ambil aye basuh tangan makan basamu kita kesadonyo kan yo betu bana kata datuk. Nan saluri itu setantang itu pandan sikit jo sungai bulu selirik jalan ke padang sadang babuek kami lain namu konon memakan nantai dang nak duo tu undang sajalan dari data ke padang panjang alangkah mudo padi Jambi nak lalu ke Batu Sangka paru litak tu nasi taidang ala kasukuati kami tapi bismillah kan lah dahulu dek si pangkas sekiun sembah bakira tua.